Genesis peruak 32 pedum 26 ge bambe kia ra. Chidadege pa ne tingba de da ze a su ’mpat kai zu lau, kacheu de lei. Kane Jakobbe ne, Achu nang ne ’nnam gai mak chai na, ningchu I ’mpat ra mak lei, acheu bei de lei, cheu lei. Aige anui pie dezaine Jakobbe rasam lei, aize. Jakobbe pe rasam anui chi kam lei. Jakobbe pe sipeu dam pe peu ze suabe peu lei. Hera mi ngau ge Jakobbe hemui tewbe peu lei. Jakobbe suabe peu, suatewbe peu lei, ze anui chi lei. Chipau ziegene Jakobbe pe peu ze, pe sipeu dam rabe, Esaube dam rabe lu lu ze, sua lu ze, pa pakchibe peu lei. Tingkum 20 pe pau Labanbe dage Padan Haram, Aram kacheube bam ge, pe pau Labanbe ki ge, tat ze tingkum 20, pe sipeu Esaube ze, hing ze, ’mbai ze bam dibe peu lei, cheu lei. Jakobbe suatewbe peu lei, Hera mi ngau ge hemui kadesangpeu de lei. Pe sipeu Esaube je pe peu Isaakbe ne hingnam mai rabe ze, pa ne pe sipeu dam rabe, sutew lube peu, duitew lube peu, suatew lube peu lei, ze anui Hera sam gene ngau lei. Pau ziegene Jakobbe tingkum 20 Labanbe dage Padan Haram, Aram kacheube keluage pa bam ze chigene, penâu pena bam ze zai pa kelak sap chu ze chigene acheu ze bam lei. Sudu mai kat da pa pelung ge aigum ze ning dau de lei, zai Hera lam zai Hera dage pa ning heli wang dai ra, zai pe sipeu Esaube je hedau dai ra hangge pa zome dai ra hangge pelung ge kakeda de lei. Pa pe dage ning heli wangbe lua, pe dage kahelibe lutaube lua, Jakobbe ne acheu ze kakellum lei. Hera gau, I â nang ka'nggiabe ngau ra bui ta dibe kau de lei, ze Jakob peruak, Genesis peruak 32 gu pedum 10 ge lamui lei. Jakobbe pa tatchu rabe suage, heli wangbe kellum, pa Hera dage kahelibe, Hera gau, I â nang ka'nggiabe ngau ra bui ta dibe kau de lei, ze Jakobbe ne pa kahemuibe chibe ziegene, Jakobbe Hera dage heli wang ze, I â nang ka'nggiabe ngau ra bui ta dibe kau ziemmena chang de lei, ze Hera dage kahelibe bam lei. Jakobbe pa ze pe sipeu je hedau ra pelung ning dau lu ze, I hedau ra de lei, a sipeu je hedau ra de lei ze pa zuapat ra hangge du pa hing de lei. Jakobbe pa hing lei, pe sipeu je hedau ra tat dezaine pe sipeu ne pechu tewchat ku mei, penâu pena ze tewchat ku mei kacheube ne, Jakobbe pe sipeu Esaube je hedau hing ze, pa ne hepau paume je lang ai rai de lei. Jakobbe ne, pa ne hepau paume je lang ai rai di ze pe sipeu je hedau ra hangge lang tuai de lei. Zai Jakobbe ne tatpatbe ge du, bau kat, kang kat tew pat mak ze pe sipeu je hedau ra tatpatbe lua, bau na tewpang lu ze, bau na ’nzi lu ze, bau kat ze tewchat me leu ze ’ndu bau kat da ringpat ra, bau kat ze dau leu ze ’ndu bau kat da ringpat ra ze, bau na penui ’mpui sa ze, bau na ’nzi lu ze, acheu ze pat de lei. Chige penâu kena ze ngua lu, pe name mina hang 11 ze ngua lu, zai peheu ra leine tei lu ze pa zuapat de lei. Jordan geu zuapat, kapat de lei, zai chipau chang Jabok geuki kacheube ge zuap, Jabok geuki kacheube kapat lu ze sau ze bam de lei. Zai tat perua ge du, pe gu hepau paume ne tat rai lu, zai pe gu kangguame ne pau sin acheu ze tat perua ge du, Jakobbe ne tat hekap lang lei cheu lei. Nalangbe ge Jakobbe ne tat lei cheu lei. Jakobbe ne pe sipeu Esaube je hedau ra, Esaube dagene pa kelumbe ki da ra hangge, zuapatbe mai ge pe gu kela du pa ne kedai lu ze pe sipeu hang pei ra hangge kedai de se lei. Kemei pui 200, zai kemei ’nsei 20, kemei meli bepui 200 zai pesei 20, pethu 30 zai bepoine ramme, ketumpui 40 zai ketumsei 10, Hekunme ramme ngkai, zai hekunme ramme pesei kereu, aize tei lu ze pe sipeu hang kela pei ra, pe sipeu dage pa kiam dai ra, pe sipeu dage tat ze, pe sipeu dage heli ze kiam dai ra, pe heu ra tei lu ze zai, pepau Labanbe ki gene pa zuapat ti de lei, ze acheu lei. Chi Jakobbe ne Hera dage kahelibe kellum kellum ze, Hei Hera gau, I â nang ka'nggiabe ngau ra buî ta dibe kau de lei, ze kellum lu ze, pe sipeu je zuapat, hedau ra hang zuapat ze, pe gu pe heu ra pe nâu pe name je ngua hit lu ze, pe gu leine tei lu ze, pa zuapat se lei. Zuapat dadege, chi taraidime ramme, pe gu pe nâu pe name ramme, pe gu ka'ngguame, hepau paume, tarai tat kam di de lei. Pa ne tat hekap lang ze, Jabok geuki kappat kai lu dege, pa ne tat hekap lang, aide chi bam kat ge, hênam kangge pa sau ’nta kai de lei, se lei. Zai chige pa zei de lei. Chipau mai tingmuî ge, mi hangkatpeu pa lage, mi hangkatpeu pe dage wang de se lei. Wang dadege, chigene penai kahepau de se lei. Hepau tingba de se lei. Hepau timtei ze, timtei, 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 tingba ra chang di de lei, se lei. A chi, tinggîm pa ka timteibe ze, pa kahepaube ze, tinggîm angienpeu lei, se lei. Dadege chi tingba da dadege, chi tinggîm angienpeu ne acheu ze, Jakobbe je acheu se lei. Achu, tat ra hangge pei de zu lau, tingba de ze lei, tingba de lei, se lei. Tingba de daze achu tat ra hangge ’mpat kai du lau, ze tinggîm angienpeu ne, chi Jakobbe je kacheu de lei. Dadege, Jakobbe ne acheu ze, chi tinggîm angienpeu je kakedai lei. Nang ne achu hingnam ngai mak chai na I â ’mpat ra mak lei, se lei. Nang ne achu hingnam ngai mak chai na I â ningchu ’mpat ra mak lei, ze kacheu de lei. Dadege, tinggîm angienpeu ne Jakobbe je neu de lei. Jakob, nang zi, acheu ne nang zi chau lau, ze kaneu de lei. Na Jakobbe ne, a zi ai Jakobbe lei, cheu de lei. Nang zi ze nemai gene Jakobbe ze kû dai ra mak lei, kane nang ze Israelbe ze nang zi kû ra lei, ze pe zi, Jakobbe zi ze Israelbe ze ’ntak kai de lei, cheu lei. Jakobbe ne neu dai ze, chi angienpeu ze, pe zi neu de se lei. Nang zi chau lau cheu neu, ze acheu kadai lei. Dege angienpeu ne, ’ndaitew ze nang a zi kaneu lau, ze Jakobbe suage tinggîm angienpeu ne acheu de lei. ’Ndaitew ze nang a zi kaneu lau, acheu ai lu dadege, chi tinggîm angienpeu ne Jakobbe peireige hingnam mai de lei, se lei, chi chipau bam gene hingnam mai de lei. Chi Jakobbe nai tinggîm angienpeu hepau tingbabe bam zi ze chipau ziegene Jakobbe ne Peniel ze chipau bam zi hang ’ntak kai de lei, se lei. Jakobbe luilung anui chuna pi keu dai ke lei. Jakobbe za suateibe peu lei. Jakobbe za duaibe peu lei. Jakobbe za depeu ze, pe sipeu gu rabe hedam sua lu ze pak tibe peu lei. Esaube ze, Esaube dam, pe sipeu Esaube dam sua lu ze, Jakobbe pak ’mbai dibe peu lei. Pie ne ke lei. Hera ne pe suiyi mak rabe ziemmena kau lei. Hera ne pe lumpum rabe ziemmena kau lei. Hera ne pe lumpumbe ge Jakobbe bam kau lei. Acheube anui chi lei. Pau ziegene, pakenabe ge, Jakobbe hemui kau dadege, pakenabe ge, Jakobbe pe dage ning heli wang de lei. Pa pe dage lungkahelibe wangchang de lei. Lungkahelibe wangchang lube luigum ze pe dage, lungkahelibe luigum ze pa zuatu di de lei. Pa bambe bam, pa ’mbai ze bambe bam gene zuapat ra, pa hemui pung ze bambe bam gene zuapat ra hangge pa zuapat ti de lei. Pe sipeu Esaube je kelunbe kie dai le ra, zai pe heu ra leine tei lu ze pe sipeu dage zuame dai ze pe sipeu dage kelunbe kie lu ze, pe sipeu dage bam dai de ra, pe sipeu hangge kela ramme du pei ze, pe heu ra ramme pei ra hangge keda lu ze zuwang kadai de lei. Lungkahelibe luigum ze Jakobbe zuatu di de lei. Pa hemui tewbe bam, hemui tew ze ’mbai dibe bam gene zuapat ze, pe sipeu Esaube je hedau ra hangge zuapat se lei. Pe gu kela tei lu ze pe sipeu Esaube dagene kelunbe kie ra hangge zuapat se lei, pakechumbe. Pie kang ke lei, pa sua ze pak tibe peu lei, kane heli wang lu ze, lungheli lu ze, helai wang kadaibe peu lei. Zai pe sipeu dagene kelunbe ngau ra hangge pe gu kela tei lu ze zuapatbe peu lei. Na pa kakellumbe kuâ anui ning ai dai ri ke lei. Hera gau, I â nang ka'nggiabe ngau ra bui ta dibe kau de lei, ze Jakobbe ne Hera dage pa kahelibe, kakellumbe kuâ aigum ze bam lei. Pa lung kahelibe kuâ aigum ze Hera dage pa kakellumbe bam lei. Pa lung kahelibe luigum ze, heli lube luigum ze, pa kebam bâm ge bam ta di ze pa, chipau bam gene helat wang di de lei. Chipau bam gene zuapat ze, pe sipeu dage pe gu mui leine lun ra chi ra zuapat de lei. Pa zuapatbe gene, kelunbe ngau le ra hangge, pa zuapatbe gene, Hera je kadau de lei, pei ra nge di ze bam lau. Jakobbe pa hemui tewbe bam gene zuapat lu ze, helat wang ze, helat wangbe gene, pa keyibe lu nei ze pe sipeu dage kelunbe ngau ra hangge wangbe gene, pa ’mpui gene pa Hera je hedau lu de lei, ning ai kang ke lei. Lungkahelibe gene helat wang lei, helat wangbe gene pa Hera je kadau lei. Jakobbe suatewbe peu lei, hemui kau lei be anui chi kam lei. Misongga Esaube dage, pe peu hingnam, pe pau Abrahambe dage hekai ndibe hingnam ze Esaube dagene ’ngkeu rabe ze, Jakobbe ne chize sutew nibe kau, Jakobbe ne chize suatew nibe kau. Pe gu character ge anui ngaupat te lei. Sedu Hera ne hemuime kuâ kak lei kacheube aigene du anui chi lei. Hera ne hemuime ne heli wang beibe kuâ ze Hera ne kak kai bei de lei, zai heli wangbe kuâ Hera ne kak kai bei ze pe peireige hingnam mai bei de lei, zai hemuime kuâ Hera ne kak nei kadesang lei, hemuime kuâ Hera ne kak lei, zai hemuime kuâ Hera ne hingnam mai lei, hemuime je Hera ne hingnam mai lei be anui aigene du ngau lei. Jakobbe heli wangbe gene pa, pe sipeu Jakob, pe sipeu Esaube ne du kelunbe ngau ze, pa Hera dagene du kelunbe ngau, aigum ze, pe dagene rehei Israelbe hezat chang ra hangge Hera ne hingnam mai bei de lei, kemaube peu chang lei sedu. Hera ne namai lungneibe za hemuime je heli wang ra. Hemuime heli wang ra Hera ne lungnei se lei. Hemuime kuâ Hera ne kak te lei kacheube Jakobbe dagene du anui ngau de lei. Zai hemuime peireige Hera ne hingnam mai de lei be aigene du anui ngau de lei. Bible samde kerai benai samde kenabe gu ge anui pie dezaine, hemuime ramme je Hera ne hingnam maibe, hemuime ramme je Hera ne lun maibe anui ngau lei. Jakobbe number one ge, Jakobbe chuatewbe peu, pe peu je chua, pe sipeu je chuabe peu lei kane, Hera ne pechu lun nai bei lei, zai pe peireige hingnam mai bei lei. Israelme je nguapat ra hangge, Tingwang ne Aaronbe je du kelang gai lei, kane Aaronbe Hera mi ngau ge mau dai di ze, Hera luitewbe ramme pa ne ketum point ramme siam ze, ketum pui luitewbe siam ze, Israelme kellum ra hangge tew gaibe peu lei, pa du mau di peu lei. Sedu Hera ne Aaronbe je du lun dai dai bei ze, Israelme gu tingku chang ra hangge tew gai dai bei de lei, seu lei. Davidbe du hangleu tewbe peu, kamabe peu lei, seu lei. Sedu Davidbe je du Hera ne lun dai dai bei de lei, zai Hera ne Davidbe peireige du hingnam mai dai bei de lei, seu lei. Jonabe du Hera ne lang beibe tâtew mak ze pang bai dibe peu de lei. Jonabe du Hera mi ngau ge Hera lumpum ngau rabe peu lei. Kane Hera lumpum wangchang di ze pechu kane ’nzua dibe lua, heka lung gene du Jonabe heli wang dai lu de lei. Jonabe heli wang dai lu ze, Hera ne heka mui gene du, kalung gene du, Jonabe je lun ai dai bei de lei. Zai Jonabe je tew'nring ai dai bei de lei. Anui ngau lei. Samsonbe du chigum lei. Samsonbe du Hera ne peranchiang pei gai lei ze bam de lei kane, Samsonbe du kau dibe peu lei. Samsonbe du kau di ze, pa pe dage peranchi Hera ne peibe, Tingwang ranchi leine tat kam, ga kam dibe peu de lei. Kane, pa aigum ze bambe lua, pe duang gabe lua, Samsonbe ne, pa chai rabe, pechu chai rabe chiage, rat kai ze bambe lua ge du, Samsonbe ne Tingwang dage peranchiang kie dai bei dege, peranchi, Hera ne pechu lun nai dai bei ze, peranchiang pei gai dai bei ze, pa keringbe tingsa du chai rabe mai ne, peteureime je tewsat kangkie de lei, seu lei. Hera ne hemuime je lun nei kadesang lei, seu lei. Hera ne hemuime je lun nai lei, zai Hera ne hemuime je hingnam mai lei be aipau ramme ne du anui ngau lei. New Testament ting ge du anui pie dei kang ke lei. Paulbe du hezai tewpatbe peu lei, kegibe peu lei kacheube anui Paulbe rasam ge du ngau de lei. Stephenbe ze kegibe ge du, Stephenbe zai tewpatbe ge du Paulbe ze du kakezaube peu lei. Kane Hera ne pa pechu lunai dai bei lei, zai Isua Khrista gu merua yilangbe tâtew ra hangge, yilangbe merua chang ra hangge, Paulbe ze du lunai ze hingnam mai dai bei ze Isua Khrista gu merua yilangbe chang dai di de lei, che lei. Zakaibe du tewsuabe peu, kadekumbe peu lei, corrupted officer kau lei, che lei. Zakaibe du rangkâng tewsuabe kau, kelaksiame gu, zai baudime gu suatew duitew ze bambe peu de lei kane, Isua dage pa ne heli wang bei ma, Isua ne pechu lunai bei de lei, zai Zakaibe ki ge du tewkanringbe wangchang di de lei, che lei. Puiname gau, mi sui de chang lei, hemuime je Hera ka'nggia lei, hemuime je Hera hingnam gai lei kacheube aipau rasam gene du ngau lei. Nalangbe gene du Calvary ling ge mina hangchum Isua benai siabe peu kena, penui chai ra hangge Calvary ge hemui de lei ze gia ndibe peu kena ruage du miangkatpeu, hezanbe pi bambe peu â, chipau luagene du, heling gene du, Isua Khrista dage pa kelunbe kie dai lu ze, kelunbe ngau dai lu ze, Heguang Isua ne, chunagene nang â, anai, a dage Paradise ge nang â bam gu de lei, che bei lei, pei ra ngeu di ze bam lau. Hera kelunbe rapeu dadege, nalangbe, chai rabe kechangbe gene du, chai rabe mpui gene du, ripat kai dai bei, kelunbe ngau ai dai, zai tewkanringbe pei dai bei lei. A puiname gau, namai anui ndai tew ge, Hera mi ngau ge sia ze bam gu mei, anui ning ai kang ke lei. Hera mi ngau ge ndai tew ge anui ba ze bam gu mei, Hera mi ngau ge anui ndai tew ge sia ze chang bam gu mei, sedu, henai kum â hingnam gaibe tingkum se lei. Henai kum â hingnam gaibe tingkum daze, ndaigum ze anui kahingnambe ngau ra lau. Anui Jakobbe luilung gene pie zene, anui pie dei ke lei. Jakob â suatewbe peu, duitewbe peu, Jakob â hemuitewbe peu de lei, anui chi kam lei kane, Jakobbe ne, pe sipeu dage, heli wang dai ra, Hera dage kelunbe ki rai lei, Hera gau, ya, nang ka'nggiabe ngau ra bui ta dibe kau de lei, ze, Hera dage kie lei, Hera ne lun bei lei, pe sipeu ze dau ra du tai hing ze, bauna kuipang lu ze, tai lei se du, pe gu kela ramme, teipat ze pe gu kela, peu ra leine, pa, hemuitew ze, mbai ze bam di, bam gu ne, zuapat ti de lei, Jakob â, chigum ze, ndai tew ge, anui hemui ze bam leu se du, Hera ne aizeu ge, kelunbe ramme anui, ngau de lei, seu de lei, ndai tew ge anui hemui ze bam lei se du, henai kum hingnam gaibe tingkum ge, Jakobbe ne, chi, tinggîm angelpeu, pa pe sipeu ze dau ra pat, tatpatbe luage, tinggîm angelpeu ze dau lu dege, biaperam bam di di, mpat ta di ze, nang ne achu hingnam gai mak tana ya, mpat ra mak lei, ze kacheu gum ze, anui kesiabe bam gene, zuachu lu ze, Hera gau, ya, nang ka'nggiabe ngau ra bui ta dibe kau de lei ze, anui kesiabe bam gene zuachu lu ze, anui gu Esaube ramme ze, anui hedau ra, anui gu Esaube ze, hedau ra, kelunbe kie ra hangge, anui ne zuame zai na, anui tatpempui ge, tinggîm angelpeu Jakobbe je kadaupeu, anui ze du hedau de lei. Chi, tinggîm angelpeu ze anui hedau lu zena namai, anui zuapat dezaine, Hera ze anui dau lu zene, biaperam ke lei. Nang ne achu hingnam gai mak tane, ye ningchu mpat ra mak lei, ze cheu ke lei. Henai kum kai hingnambe tingkum ge, Jakobbe, suatewbe peu chang ze bam leu se du, Hera dage kelunbe ngau lu ze, hingnam gaibe, ngau lu ze, Israel zat gu, Israel zat peu, chang di gum ze, namai anui du ndai tew ge, hemui ze bam leu se du, lung heli wang dai ze, anui Hera dage helai wang dezaine, zai Hera dage ngui ntin tit zene, henai kum kahingnambe tingkum ge, anui du kahingnambe ngau lei gu lei, ze numai lei, Hera gu sam keduine saibe tei nang pei ze Hera ning namai lau. Amen. pechu kanzeibe, Heipeu Khrista dage. Nung tewdaupe nang chi lei a wang, ning hangge achu nang tew ra ga. Arantew ka'nchipeu Khrista runne, achu kebuibe hangchâ kai lei. Ike, ike, buibe changbe Isua, ning runne lei I kebuibe suibe. Changge achu kabuibe tew ra, achu kanzei